Asarul Qur'ani mustamilun ala zammid dunya wa sarfil khalqi anha wa da'watihim ilal akhirati, bal huwa maqsudul anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Wa lam yub'atsu illa lidzalika, fala hajata ilal istishhadi bi ayatil Qur'ani lidzuhuriha. Wa innama nuridu bi ba'dil akhbaril waridati fiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bab yang ke-31 pada menyatakan meninggalkan dunia dan celaannya dunia. Al-ayatul waridatu fi zammid dunya wa amsalatiha kasirah. Bermula ayat-ayat yang datang pada mencela dunia dan misil-misilnya dunia itu sangat banyak. Jadi ayat Al-Quran yang menyatakan tentang neucela dunia oleh Allah Subhanahu wa Taala dan neucela reun-mareunnya dunia, nyan jai that ayat. Le that ayat yang warid pada celaan dunia dan isinya dunia. Wa aksarul Qur'ani mustamilun ala zammid dunya wa sarfil khalqi anha. Dan bermula kebanyakan Al-Quran itu melengkapi di atas celanya dunia dan memalingkan makhluk daripadanya dunia. Leubeh le ayat Al-Quran nyang isi jih melengkapi di ateueh neucela dunia oleh Allah Subhanahu wa Taala dan neupeupaleng geutanyoe makhluk daripada sibuk dengan dunia dan isinya dunia. Nyang ibarat inoe wa aksar, lebih banyak ayat Al-Quran yang asoe jih, kandungan jih tentang neucela dunia oleh Allah dan neupaleng geutanyoe makhluk daripada dunia. Jumlah surat nyang na dalam Al-Quran 114 boh surat. Jumlah ayat 6666 boh ayat. Meunyo teuibarat inoe wa aksarul Quran, lebih banyak daripada Al-Quran, sama dengan leubeh 3633 boh ayat yang menyatakan tentang neucela dunia lé Allah Subhanahu wa Taala dan neupeupaleng pandangan geutanyoe makhluk daripada tamak terhadap dunia. Wa da'watihim ilal akhirah, dan mendakwah mereka itu makhluk kepada akhirat. Neupeupaleng daripada dunia dan neuseuru geutanyoe makhluk oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk meraih kehidupan akhirat yang abadi. Nyan leubeh le ayat-ayat Al-Quran. Bal huwa maqsudul anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Bahkan dianya peupaleng makhluk daripada dunia dan dakwah makhluk kepada akhirat itu maksud daripada segala nabi-nabi alaihimus salatu wassalam. Maksud Allah Subhanahu wa Taala neuutuskan para rasul, para nabi adalah untuk neupeupaleng geutanyoe daripada dunia dan neudakwah kepada akhirat. Nyan maksud daripada neuutus anbiya. Walam yub'atsu illa lidzalik, dan tidak diutuskan akan mereka itu rasul kecuali karena demikian. Meunyoe kon karena dakwah geutanyoe keupada akhirat, peuseulamat geutanyoe daripada neuraka, Allah Subhanahu wa Taala hana neuutuskan para rasul. Jadi, neuutuskan para rasul dan para nabi oleh Allah, tujuan jih, hikmah jih adalah satu, yaitu menyelamatkan makhluk daripada apui neraka. Nyan inti daripada neuutus rasul. Ya, sehingga meunyoe khusus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis Nabi neupeugah, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutuskan untuk memperbaiki, ya, untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Jadi, tujuan neuutus Nabi tok-tok untuk membuat manusia berakhlak dengan akhlak yang mulia. Karena watée ureuëng ka berakhlak mulia, nyan ka geukheun ureuëng nyan ureuëng yang mempunyai hati yang sejahtera. Ya, até nyang salem. Ureuëng nyang seujahteura até, ureuëng nyang até geuh nyan seulamat daripada sifat-sifat nyang teucela, nyan kheueh ureuëng nyan nyang akan mendapatkan nikmat watée uroe akhirat. Jadi, inti, ya, daripada utus rasul, yaitu memperbaiki akhlak. Watée ureuëng ka gét akhlak, nyan até geuh nyan ka seujahteura. Ureuëng nyang seujahteura até, nyan kheueh ureuëng nyan nyang neuberikan nikmat nyang abadi lé Allah Taala watée uroe akhirat. Oleh karena nyan, fala hajata ilal istisyhad bi ayatil Quran lidhuhuriha. Maka tidak butuh kepada mendalilkan dengan ayat Al-Quran karena lahirnya ayat. Maka lé Imam Al-Ghazali dalam bab nyang ke-31 nyoe hana neumé dali teuntang ayat Al-Quran. Ya, jadi dalam bab, ya, cela dunia, ya, tinggai dunia dan cela dunia hana neuawali dengan ayat Al-Quran. Sementara bab-bab nyang laén, Kan? Karena lahé that ayat Al-Quran berkenaan dengan tinggai dunia dan cela dunia. Wa innama nuridu ba'dal akhbari al-waridati fiha. Hanya saja kami datangkan akan sebahagian hadis yang datang ianya hadis padanya dunia dan celanya dunia. Ya, jadi inoe neumé mantong sebahagian daripada hadis-hadis yang berkenaan dengan hal tersebut. Faqad ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala syatin mayyitatin. Maka sungguh diriwayatkan akan bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lewat ia di atas satu kambing yang telah mati. Na riwayat, bak siuroe Nabi neulewat dalam perjalanan neukalon saboh bangke kaméng. Faqala, maka berkata ia Nabi, "Atarauna hadhihi syah hayyinatun ala ahliha?" Adakah kamu lihat bermula ini kambing itu sangat enteng di atas pemiliknya kambing? Qalu, "Min hawaniha alqauha." Menjawab oleh mereka itu para sahabat, sebahagian daripada entengnya kambing itu membuang oleh mereka itu akan dia kambing. Neutanyong lé Nabi bak para sahabat, ya, Menurut pendapat droeneuh, menurut pendapat gatanyoe, wahai para sahabat lôn, kaméng nyang ka maté nyoe kon nyoe teurasa enteng di ateueh peumilék jih. Arti jih hana yum di ateueh, terhadap ureuëng po jih. Neujaweueb lé para sahabat, "Nyoe, ya Rasulullah, keu bukti jih, kaméng nyang ka maté nyoe, bangké kaméng nyoe hana yum bak ureuëng po jih, yaitu geujak böh." Ya, seandai jih kaméng nyoe na yum, sungguh hana geuböh. Qala, berkata ya Nabi, "Wallazi nafsi biyadihi, lid dunya ahwanu 'alallahi min hadhihi syah 'ala ahliha." Demi Tuhan, bermula jiwaku di dalam kekuasaannya Tuhan, sabit bagi dunia itu lebih enteng di atas Allah Subhanahu wa Taala ketimbang daripada ini kambing di atas pemiliknya kambing. Watée lheueh neujaweueb meunan lé para sahabat, neumeusumpah Nabi, "Ya, demi Allah, jiwa lôn di dalam kekuasaannya Allah, bahwa donya nyoe leubeh enteng di ateueh Allah Subhanahu wa Taala ketimbang daripada enteng bangké kaméng di ateueh ureuëng po." Nyoe tatanyong bak ureuëng po, dubna yum bangké kaméng nyan, nyan hana meulimong. Yum donya bak Allah Subhanahu wa Taala leubeh enteng, leubeh lom hana ketimbang daripada hana yum kaméng nyang ka maté, ya, di ateueh ureuëng po kaméng. Nyan dubnan rendahnya donya di sisi Allah Subhanahu wa Taala. "Walau kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbata ma'in." Ya, sambung lom lé Nabi, "Dan jikalau adalah dunia itu mengimbangi ia di sisi Allah Subhanahu wa Taala akan satu sayap nyamuk, niscaya tidak memberi minum ianya Allah akan satu orang kafir daripadanya dunia akan seteguk air." Seandai jih donya nyoe na yum bak Allah Subhanahu wa Taala siblah sayeuep jamok mantong, pasti Allah Subhanahu wa Taala han neubi keu kafé nyan saboh teugok ié. Seandai jih donya nyoe na yum bak Allah Taala sadub ngon yum sayeuep nyamok, siblah sayeuep nyamok, nyan kafé saboh teugok ié han jirumpok. Ya. Saboh ap makanan, saboh teugok ié nyan han jirumpok lé kafé. Han neubi lé Allah Taala. Ya. Saboh teugok ié nyan leubeh murah daripada saboh ap makanan. Arti jih peue? Seandai jih donya nyoe na yum bak Allah Taala, sungguh kafé nyan maté lam keuadaan grah. Han neubi ié lé Allah. Pakon? Kafé nyan musoh Allah, maka Allah han neubi keupada kafé nyan sesuatu nyang beurharga. Takalon treuk lé geutanyoe inoe. Ya, leubeh le harta donya nyan bak ureuëng kafé keutimbang daripada ureuëng Islam. Nyan jeuet keu bukti bahwa hana yum sagai-sagai harta beunda dunia nyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Seandai jih meuyum, sungguh han neubi atra nyang meuyum nyan keu musoh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dunia itu adalah penjara bagi orang mukmin dan surga bagi orang kafir." Ya, dunia penjara bagi ureuëng mukmin dan surga bagi ureuëng kafir. Nyan lagée peugah surah likot, Ya, ureuëng mukmin udeb dalam dunia nyoe, ya, walaupun takalon mangat, tetapi penuh dengan kesukaran. Ya, ureuëng kafé udeb lam dunia nyoe, walaupun takalon lé geutanyoe phét, ya, tapi penuh dengan kemudahan. Arti jih adak beurangkaban phét ureuëng kafé inoe lam dunia, nyoe dunia nyoe adalah syurga keu jih, tabandeng deungon neuraka watée uroe akhirat. Meunan cit ureuëng mukmin, adak beurangkaban mangat geuudeb uroe nyoe dalam dunia, teutap nyoe adalah peunjara bagi gobnyan berbanding deungon nikmat nyang na di dalam syurga. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha, illa ma kana lillahi minha." Dan bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula dunia itu dilaknatkan akan dianya dunia, lagi yang dilaknatkan akan barang di dalamnya dunia, kecuali barang yang ada ia itu bagi Allah daripadanya dunia. Geupeugah lé Nabi, donya nyoe mal'unah, terlaknat, neulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala, dan neulaknat kepada harta benda donya. Asoe nyang na lam donya juga neulaknat lé Allah. Kecuali nyang hana neulaknat, donya yang bermanfaat, ya, untuk mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sesuatu yang terpakai untuk mendekatkan diri geutanyoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyan nyang hana neulaknat lé Allah. Arti jih peue? Na donya atau na harta benda donya nyang jeuet keu peununjang terhadap ibadat geutanyoe, nyan nyang sebenarnya hana geukheun deungon donya. Ya, lagée nyang ka maklum tabaca-baca baroekon, bahwa dunia adalah sesuatu yang hana bermanfaat terhadap akhirat. Ya, apapun yang hana bermanfaat terhadap akhirat, dunia. Ureuëng nyang hana geupeubuet buet akhirat, nyang geukheun deungon abnaud dunya, aneuëk donya. Na ureuëng hana rumoh, hana pakaian, hana makanan, hana harta, hana Jumat, hana seumayang, hana sapeue pih. Nyan aneuëk peue nyan? Abnaud dunya. Ya, geukheun aneuëk donya. Peue makna aneuëk donya? Gara-gara geuseumiké keu donya, han meurumpok jak u Jumat. Meudonya nyan, meudonya. Rumoh hana, adak hana rumoh pih meudonya nyan. Ya. Hana pakaian, meudonya, meudonya nyan. Pakon? Sabab hana geupike sagai-sagai terhadap, ya, akhirat. Wa qala Abu Musa Al-Asy'ari, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih. Wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu." Fa asara ma yabqa ala ma yafna. Atau fa asir ma yabqa ala ma yafna. Berkatalah Abu Musa Al-Asy'ari. Peue neukheun lé Abu Musa, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mencintai akan dunia, akan dunianya, niscaya membuat mudarat ia dengan akhiratnya. Dan barang siapa cinta ia akan akhiratnya, niscaya membuat mudarat ia dengan dunianya. Maka utamakan olehmu akan barang yang kekal ia di atas barang yang fana ia. Ya. Sibarang gasoe ureuëng dicinta kepada dunia, nyan ka ipeumelarat akhirat jih. Ureuëng dicinta akhirat, nyan ipeumelarat donya. Jadi, antara donya ngon akhirat nyan han item teupat. Meunyoe tacok donya, iplueng akhirat. Tacok akhirat, iplueng donya. Teuh tapiléh, neupeurintah lé Nabi, "Fa'asir," maka utamakan olehmu atra nyang kekal di ateueh atra nyang fana. Akhirat itu kekal, ya, dunia itu fana. Cok nyang kekal, tinggalkan nyang fana. Sehingga ibarat antara dunia ngon akhirat nyan, ibarat daripada mata uroe lôb ngon mata uroe teubiet. Meunyoe toe u mata uroe teubiet, nyan geutanyoe jiôh daripada mata uroe lôb. Meunyoe toe daripada mata uroe lôb, ka keuh jiôh dari mata uroe teubiet. Dubna toe timu, begitulah jiôh dari barat. Dubna toe barat, ya, meunan keuh jiôh keudéh u timu. Ya, dubna toe geutanyoe deungon donya, meunurot nyan jiôh daripada akhirat. Dub kadar toe u akhirat, berbanding nyan jiôh geutanyoe daripada donya. Nyan ibarat lom donya dan akhirat nyan ibarat peurumoh tuha ngon peurumoh muda. Ya. Ibarat daripada peurumoh tuha ngon peurumoh muda, peurumoh phôn ngon peurumoh keudua. Peue keu tuha peurumoh keudua atau keu, ya? Ya. Biasa dakri nyoe peurumoh keudua nyan peurumoh muda. Walaupun aneuk le bak jih ngon bak peurumoh phôn. Ya. Meunyoe tapeuseunang peurumoh phôn, nyan beungéh peurumoh keudua. Tapeuseunang peurumoh keudua, beungéh peurumoh phôn. Dubna toe keu peurumoh keudua, ya, meunan keuh beungéh peurumoh phôn. Dubna toe teuhadap peurumoh phôn, meunurot ukoran nyan beungéh peurumoh keudua. Beumeusapat, ha, ya. Sidroe-droe sagai. Jadi, mi adat nyan antara peurumoh phôn ngon peurumoh keudua. Ya. Nyan minyeuk ngon apui. Atau ié ngon minyeuk. Sidroe-droe ureuëng na cit-cit tu. Até nyang geujak dua-dua geuh, beutôi kan? Saboh becak lhée geuh. Droe sidroe nyang mé becak, peunumpang dua droe, peurumoh phôn ngon peurumoh keudua. Nyan tapeuriksa na cit-cit saja geuh. Meunyoe kon cit-cit, até jih nyan. Ya, payah taboh nyan ban moto bak rueng teuh. Nyan ban peue kheun perbandingan. Jadi, seubeuna jih até tateupeue lagée nyoe. Geutanyoe nyang gasien nyan, hana peue tapeususah droe teuh. Tanyoe meusti dit hareuta kan? Hana peue tapeususah droe teuh. Pakon? Ya, takot até le hareuta teuh hana manfaat keu akhirat. Até hana manfaat keu akhirat peue? Sama dengan atra nyang na bak geutanyoe nyan atra nyang teulaknat. Bak bunoe nyang hana teulaknat peugah, "Illa ma kana lillah minha." Kecuali sesuatu yang bermanfaat karena Allah. Nyan nyang hana teulaknat. Meunyoe hana manfaat keunan, sama dengan teulaknat. Mampu susah teuma geutanyoe apabila sajan geutanyoe hana sesuatu nyang laknat lé Allah. Nyan meunyoe taamalkan. Oh, meuseu na geutanyoe leubeh. Jadikan atra nyan bermanfaat terhadap akhirat. Hana leubeh. Hana tukang peumelarat akhirat geutanyoe. Oh, tapeugah até hana pih meularat akhirat. Meunyoe na, kadang brat lom. Nah, nyang sisi phui jih, ya, teutap na. Man tabiat geutanyoe agak banyak nanti karena ipeuyö teuh lé syaitan, ya. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan nyan ijanjikan keu geutanyoe fakir dan ipeurintah geutanyoe deungon keujahatan. Ipeuyö geutanyoe keu gasien. Meunyoe ka peubuet agama nyang gasien. Sehingga ureuëng yö keu gasien. Jadi, sifat murah Allah Taala na nyang bentuk laknat dan bentuk rahmat. Kiban? Sifat murah Allah Taala na nyang bentuk rahmat dan bentuk laknat. Arti jih pemberian inoe lam donya, eh? Ya, pemberian inoe lam donya nyan na nikmat. Artinya na nyang laknat, yaitu pemberian terhadap ureuëng-ureuëng kafé. Adak keu geutanyoe ureuëng mukmin, na cit pemberian Allah Taala, gara-gara pemberian nyan seumaken jiôh geutanyoe ngon Allah. Ha, nyan geukheun istidraj. Nah, istidraj bahasa istilah agama, lurông istilah ureuëng Aceh. Jadi, nyang biasa geutanyoe galak yö keu gasien. Nyang galak keu gasien pajan? Phon-phon até puasa, até keumeukoh, até na bantuan-bantuan. Nyang beungéh teuh meunyoe ipeugah geutanyoe kaya. Nah, até puasa, meunyoe berkenaan ngon jakeuet fitrah, nyan. Nyan peugah geutanyoe kaya. Nyan ka payah silak sampai bajée. Ku imum keumah keuh. Eh? Nah, bagi jakeuet meunteue ka peugah geutanyoe kaya lé ku imum. Nah, geudong keu hana ku imum geuh nyan. Nah. Jeuet bak peurumoh, jeuet bak lakoe, jeuet bak lakoe, jeuet bak peurumoh. Nah, nyan até tamong. Nah. Nyan ka luar biasa. Nyan bahasa sagai. Ya, até tapeubuet donya, até tapeubuet akhirat. Ya, donya-donya na. Ya. Arti jih, sesuatu nyang nampak jih dunia nyan na. Iseutôt. Sabab dunia nyan dua macam. Dunia nyan talibah wa matlubah. Dunia talibah. Tukang tuntut. Ha, nyan nyang keudua, dunia nyan matlubah. Atai tuntut lé gob. Na dunia ijak mita gob. Na dunia dimita lé gob. Dunia nyan nyang jak mita gob teuh, soe gob nyang mita nyan, yaitu ureuëng nyang beuramal akhirat. Nyan mita geuh lé dunia. Ureuëng nyang peubuet donya, nyan ureuëng geujak seutôt donya, tapi hana meurumpok. Nah, sehingga ureuëng bak media ka igama. Igama, ureuëng ikat kayée. Ikat kayée inoe bak ulée geukeudeh ukeue. Maknanya na meugantung pang-péng nyang bak kayée nyang meuikat bak nyan. Nah, tigeumat meunan han trok. Geuplueng nyang gak cok nyan pang-péng nyan, pang-péng nyan pih plueng lom. Ya, nyan keuh donya nyan pang-péng nyan matlubah, ya. Watée tamita jih, jih iplueng laju. Tapi bak ureuëng-ureuëng nyang saleh, dunia nyan jak seutôt gobnyan. Nya, meunyoe ureuëng zuhud, nya, walaupun jak seutôt geuh hana geutueng. Nya. Meusé teukeudi na bak gobnyan, nyan atra nyan bermanfaat terhadap akhirat. Até ka bermanfaat terhadap akhirat, nyan hana kheun donya lé. Nyan ban. Nyoe padé ka kuneng bak geutanyoe kan. Hai karab meuli kuneng, ka na ka kuneng ujong mu. Ya, karab jeuet silak sapai bajée lom, ha. Haji geutanyoe meudeh galak deh, tem doa kaya lé gob beugalak deh. Hana keunong lé lôn jakeuet kali nyoe ka rhoh dalam ureuëng kaya. Alhamdulillah. Ha. Bak kaya bak jakeuet nyan laén ngon. Kaya bak jakeuet nyan kon na moto, kon na rumoh, kon na blang, hana teuntée untuk jih. Ureuëng nyang ngon useuha gobnyan seb geupajoh hari-hari nyan kaya. Ureuëng nyang han seb bacut miskin. Nyang han seb brat gasien. Nyan kaya bak teurimong jakeuet. Kaya bak jakeuet fitrah. Singoh beungoh geutanyoe peureulée breueh siarée beungoh raya. Na breueh siarée siteungoh. Nyang tapeureulée singoh beungoh siarée. Na breueh siarée siteungoh. Nyan geukheun geutanyoe ureuëng kaya bak jakeuet fitrah. Nyan nyang siteungoh arée nyan boh jakeuet. Tujoh di rumoh nyang na breueh siteungoh arée, siteungoh arée nyan boh. Seulaén pada breueh siteungoh arée nyan na, hana. Ha, bék enteuk breueh sagai siteungoh arée. Manok na meudua boh geurupoh. Ha, kan? Kaméng na meudua boh nurok. Ha, péng sagai nyang hana nyang keu. Ha, hana leubeh harta geuh seulaén daripada atra nyang geubutuh singoh. Nyang gasien hana peuteubiet keu fitrah. Leubeh daripada atra nyang geubutuh singoh, nyang kaya, nyang kaya bak boh jakeuet fitrah. Kaya bak teurimong jakeuet, ureuëng nyang seb pajoh. Ya, ureuëng inong kaya ngon nafakah lakoe, keucuali lakoe geuh hana mampu. Aneuëk yatim kaya ngon nafakah wali jih atau ngon nafakah geubi lé mak jih. Peue makna kaya? Troe. Ureuëng inong troe geuh ngon nafakah geubi lé lakoe. Nyan ureuëng inong kaya. Ha, maka meusti nyang lakoe aktif tajok jakeuet keu ureuëng inong jeuet. Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Karena kaya, hai peue kaya geuh sapeue geutan. Makna kaya geuh seb nafakah ngon atra geubi lakoe. Pane seb, eungkot meujan-jan na meujan-jan tan, kon eungkot geukira pruet na troe. Ya. Na nyang ureuëng paci saboh, taloe sikrek. Ngon paci nyan, ngon taloe nyan geujak tupah koh kayée. Geupeureulée péng gobnyan siuroe 70 ribée, meurumpok péng geujak tupah koh kayée 80 ribée. Kaya geukheun. Kaya lam bab jakeuet nyan. Geukheun kaya deungon usaha. Meunyoe aneuk yatim na harta, hana jakeuet, hana jakeuet. Nyoe aneuk yatim nyoe meusti hana geuba harta sapeue lé ayah. Cuman jih nafakah geubi lé mak seb. Kaya. Pula aneuk yatim nyang ayah jih kaya. Ban meuninggai ayah, Nyan harta kan ka rhot keu jih. Meunurot kadar droe maséng-maséng. Nyan si ka kaya harta keuh. Nyan ban. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Bermula cinta dunia itu asal tiap-tiap daripada kejahatan. Ya, cinta kepada dunia nyan asal sumber daripada segala kejahatan. Pakon jeuet keu sumber? Karena buta daripada, ya, kebenaran. Nah, jadi nyang beutôi nyan hana deuh lé. Nyang deuh peue? Atra nyang geucinta nyan beugeudapatkan, walau lewat cara-cara nyang salah. Ya, kan peugah lé Nabi, ya, cinta terhadap dunia nyan adalah sumber daripada segala kejahatan. Mulai dari jameun, ya, sampai kiamat dunia. Kejahatan yang pertama sekali adalah pembunuhan yang dilakukan oleh anak Adam. Ya. Peue Habil yang membunuh Kabil. Ya. Ya. Yang terbunuh Kabil. Ya. Nyan pembunuhan, peue kheun, kejahatan pertama sekali terjadi di dunia. Pembunuhan pertama sekali. Ya, lheueh maté hana meu'oh tanoh. Lheueh maté hana teuho ba, eh? Ya, peuduek ateueh bahô, mé keunoe, mé keudeh. Dudoe jak peuleumah contoh lé cicém. Cara tanom. Nah. Sumber jih peue? Hubbud dunia. Ya, sampai, ya, kiamat dunia tu. Ya. Jadi, tanyoe peue? Beumensyukuri terhadap nyang kana. Nyang hana, ya, usaha, tawakal. Nyang kana, padub-padub nyang na, syukur. Ya, supaya hana teublie that mata geutanyoe terhadap putra nyang dimiliki lé ureuëng laén. Ya, meunyoe le that tangieng atra nyang na bak gob, ya, nyan susah udeb teuh. Nyang hana meungieng atra nyang na bak gob, nyan aman. Watée aman, ya, itimohlah rasa syukur. Tapi meunyoe hana aman, nyan han itimoh rasa syukur. Karena sabe-sabe dalam perbandingan. Maka geupeugah lam hal donya geuyue ngieng uyueb, nyang hal akhirat geuyue ngieng beudeuh. Tanyoe na taseumayang sunat dua rakaat, geuyue kalon keu ureuëng laén nyang na seumayang nam rakaat, peuet rakaat. Lam hal donya geuyue ngieng uyueb, tanyoe tajak ngon teupak. Na ya ureuëng jak ngon punggong. Ya, geuseuk meudeh. Tanyoe tajak ngon tangen, tangieng ureuëng jak ngon tapak. Tanyoe jak ngon honda, tangieng ureuëng jak ngon tangen. Uyueb nyang tangieng, mangat deuh geutanyoe leubeh. Nah, maka itimoh rasa syukur. Nyan tangieng watée han sép-sép. Sabab peugah lé ureuëng di atas langit ada langit. Ya, maka hana pernah sép. Watée han sép, hana itimoh rasa syukur. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب.